Noj qab nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij nkauj muam hmov thiab tshua. Xws li hnub no kuv kuj zoo siab ntau uas kuv yuav rov qab los muab ib txoj sab sij huam dab neeg coj los piav rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus cov uas nyiam mloog peb Hmoob dab neeg thiab nyiam caum peb Hmoob li keeb kwm los peb mloog ua ke. Zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias noj tshuaj tuag ua dab zov qhov chaw. Yog li ntawd, puag thaum ub ntawd nyob rau xyoo 2001 los yog 2002 los yog 2003 ntawd xwb, kuj tshwm sim muaj nyob rau ib lub zos uas yog lub zos Xam Nyoos no. Txawm tshwm sim muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev lauj. Nkawd kuj tshwm sim los nyob rau ib lub zos xwb, koom zej koom zos, niaj hnub sib pab sib hlub puag thaum me me los txog thaum loj. Tiam sis niam txiv los yog niam thiab txiv tsis pom zoo rau nkawd sib yuav los yog nkawd sib hlub. Ces li cas lub sij hawm ntawd tab tom yog lub caij hlais nplej, nplej tab tom siav daj vog lauj. Tej me nplim me nas me noog mas quaj tej qab tej qaum tej cia li cov loj xwb lauj. Ces cov niam cov txiv sawv daws mus ua liaj ua teb tag lawm, los yog mus hlais nplej tag lawm. Ces tshuav tus hluas nraug no thiab cov kwv yau nyob rau pem vaj pem tsev kawm ntaub kawm ntawv thiab tus hluas nkauj no nws cov kwv yau thiab nws nyob rau pem tsev kawm ntaub kawm ntawv xwb lauj. Ces kuj tsis paub hais tias nyob rau lub sij hawm ua ntej ntawd nkawd tau sib tham li cas tej zaum nkawd yeej paub hais tias li cas los niam thiab txiv yeej tsis pub nkawd los nyob ua ke, tsis pub nkawd los sib yuav li lawm. Tej zaum nkawd twb muaj txoj hauv kev hais tias nkawd yuav noj tshuaj tuag los yog nrhiav txoj hauv kev kom nkawd tau nyob ua ke. Ces li cas niam thiab txiv lub sij hawm ntawd mas maj tas zog thiab tab tom yuav txog lub caij noj peb caug los yog peb Hmoob lub pam tsiab peb caug, ces tab tom yog lub caij hlais nplej thiab lauj. Cov niam cov txiv tseem maj nroos mus hlais nplej hlais qoob hlais loo. Tshuav cov me nyuam nyob rau pem tsev ua li cas cov kwv yau nyob nyob ua cas hnub ntawd tsis pom tus tij laug los yog tus hluas nraug no thiab tus hluas nkauj no lawm. Ces cov kwv yau no kuj xav hais tias tej zaum nkawd pais dab tsi los yog mus nram teb lawm xwb, nkawd tsis tau qhia rau cov kwv yau no xwb. Ces ua cas twb dhau qhov ntawd los tau ob niam peb hnub lauj, ces cov niam cov txiv los yeej tsis los tsev li lauj. Ces cov kwv yau twb lub sij hawm ntawd nkawd ploj yog hnub vas phuv, hnub vas as khas los yog phuv ntawd lauj. Ces twb txog rau hnub vas xus uas yog cov yau twb pham ntawd vas xaum vas thiv, ces cov yau twb yuav mus nram niam thiab txiv mus pab niam thiab txiv hlais nplej no los mas. Ces li cas tsis pom li lauj, ces cov yau txawm mus txog nram teb, ces yau tseem nug niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, tsis pom tij laug lawm es puas pom tij laug tuaj txog nram nej no, ua cas tsis pom tij laug tau peb hnub no lawm? Ces ua li cas niam thiab txiv poob siab nthav lauj, txawm hais rau cov yau hais tias, Nej twb nyob ua ke pem tsev twb niaj hnub kawm ntawv tseem tsis pom li cas, yuav ua cas pom tij laug tuaj txog nram teb no? Ua cas tsis pom nej tsis tuaj qhia wb niam ua txiv li? Ces cov yau kuj tsis paub hais cas thiab lauj, ces niam thiab txiv poob siab nthav, txawm xav hais tias yuav tso lub luag qoob luag loo los mus nrhiav los yog los mus xav saib puas pom tus nus nyob rau qhov twg, los yog pes tham luag nyob rau lub zos twg lawm xwb no. Ces li cas nyob rau sij hawm ntawd tej zaum ntshe tus hluas nkauj cov kwv yau twb mus qhia rau nws niam thiab txiv lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd ib pliag ntawd xwb txawm pom nws niam khiav khiav tuaj txog kiag ntawd, tus hluas nraug niam thiab txiv hais tias, Puas pom nej tus tub puas tau coj peb tus ntxhais los ua cas tsis pom peb tus ntxhais tau ob hnub ntau no peb hnub no lawm thiab es puas pom nej tus tub? Ces zaum no ua rau tus tub niam thiab txiv haj yam poob siab loj lauj. Ces nkawd yeej xav hais tias tej zaum zaum no tej zaum nkawd mus ua qhov tsis zoo los nkawd noj yeeb noj tshuaj tuag lawm ntag lauj. Ces lawv tso kiag lub luag qoob luag loo tseg, lawv los mus nrhiav ob tug tub los yog khub hluas nkauj hluas nraug no lauj. Ces twb los mus nrhiav tau ob hnub tom qab mas nrhiav pom. Ces tus tub thiab tus ntxhais no los yog khub hluas nkauj hluas nraug no twb mus noj tshuaj tuag nyob rau ib lub hav lawm lauj. Ces niam thiab txiv mas quaj kawg kiag li. Li ntawd niam thiab txiv mas xav txog hais tias ua cas tsis pub tej me tub me nyuam sib yuav, es ho xum cia tej me tub me nyuam tuaj noj yeeb noj tshuaj tuag li no, ua rau niam thiab txiv npau taws heev lauj. Ces txawm chim npaum li twg npau taws npaum li cas los yeej tsis paub li cas li lawm. Ces thiaj li tau coj khub hluas nkauj hluas nraug los yog tus tub thiab tus ntxhais no coj los ua dab ua qhua tau ib hmos thiab ib hnub xwb ces muab pov tseg lawm. Ces lub sij hawm tom qab ntawd nyob rau lub hav ntawd tseem tshwm sim muaj tej nyuag xyw. Leej twg mus txog lub hav ntawd ua li cas txawm pom co ntoo pom w av txhua niaj txhua zaus nawb. Yog hais tias mus li ib leeg ob leeg xwb ces yeej ntsib xuaj laiv. Mus tej tsheb loj tsheb cav los yog mus tsawg tsawg leej ces mus txog ntawd yeej mag rub yeej mag zias tag li nawb. Lub hav ntawd mas yog lub hav txias kawg nkaus li, kuj muaj ib tug nyuam dej ntws ntshiab si thiab. Tiam sis ntshe khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd tsis sib tau ces ntshe nkawd mus noj yeeb noj tshuaj tuag nyob rau lub hav ntawd. Ces ntshe nim no nkawd ob tug ntsuj plig tseem nyob zov lub hav ntawd. Ces tej thaum zoo caij zoo nyoog, leej twg mus ncaj yog mus ib leeg los yog ob leeg xwb ces yeej yuav ntsib tsis ntsib los yeej yuav cov xyoob cov ntoo txawb pob zeb w av li ub li no na. Li ntawd nim no lub hav ntawd tseem txias tas zaj tas zog, yog hais tias tsis muaj txog ob leeg peb leeg ces yeej tsis kam mus phaj los yeej tsis kam mus hla lub hav ntawd li. Ces nim no lawv thiaj muaj ua lub hav fib nyoos no na yom, yog lub hav txias kawg kiag li. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav muab txoj sab sij huam dab neeg los piav xaus li no xwb. Tshwj xeeb thaum kawg hais lo lus zoo rau cov niam cov txiv kom tsis txhob txwv txwv cov tub cov ntxhais. Thaum ua neeg nyob lawv sib nyiam lawm kav tsij tso lawv sib hlub sib yuav. Lwm hnub lawv lub neej txom nyem lub neej muaj los yog lawv txoj niam txoj hmoo nawb. Yog nej txwv txwv yog ib hnub lawv noj tshuaj tuag lawv dhia zoov dhia tsuag tuag lawm, thaum no yuav nyuaj rau nej, nej mam tu siab nej mam xav txog ces twb lig lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab txoj sab sij huam dab neeg no coj los piav rau peb tsoom phooj ywg hmov thiab tshua tsoom niam tsoom txiv cov uas nyiam mloog kuv, es kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nej yuav pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Thaum kawg no foom lus zoo rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau raws lub siab xav mog. Ua tsaug ntau.